Шупашкарти Олимп стадионӗнче утӑ уйӑхӗн 6-мӗшӗнчен пуҫласа 8-мӗшӗччен ҫӑмӑл атлетикӑпа тӗнче чемпионачӗ пырать. Хальхинче япӑх илтекенсем ӑмӑртӑва хутшӑнаҫҫӗ. 100 метр чупмалла, ҫӳллӗшне сикмелле, йӗтре ывӑтмалла, шӑчӑпа сикмелле – ҫӗнтерӳ пьедесталӗ ҫине тӑрас тесен ҫак чӑрмавсене парӑнтармалла. Тупӑшӑва хутшӑнакансенчен нумайӑшӗ ҫак пур енпе те пултаруллӑ. Анчах та пӗр спортсмен чи нумаййи те спортӑн икӗ тӗсӗнче хӑйӗн вӑйне тӗрӗслеме пултарать. Ставрополь тӑрӑхӗнчи Алина Кржижановская чупса тата сиксе лайӑх кӑтартусем тӑвать. Ку ӑмӑртура та вӑл 100 метра парӑнтарнӑ чухне пӗрремӗш вырӑна алӑран вӗҫертмерӗ. Сӑмах май, пике спорт тӗнчине ура ярса пуснӑ чухне пӗрремӗш медале Шупашкарта иртнӗ ӑмӑртура илнӗ. 2019-мӗш ҫулта вӑл тӑршшӗне сиксе хӑйӗн пухмачне пӑхӑр медальпе тултарнӑ. Сывлӑх енчен хавшактараххисем ку тупӑшӑва тӗплӗн хатӗрленнӗ. Ахальтен мар шӑпах ҫак чемпионатра палӑрнисемшӗн малалла ҫул уҫӑлать. Ҫак соревнованисем чемпионат мирӑна, сурдоолимпийские игрӑна отбор тӑваҫҫӗ. Вӗсем 2 ҫул халь соревноваться туман, халь пурте килнӗ виҫ ытла ҫын кунта тӑрӑшса тӑмӑртаҫҫӗ. Ҫак спортсменсене йывӑртарах, конечно, ҫак шӑрӑх ҫанталӑкра чупма, ҫавах вӗсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Чемпионата Раҫҫейри тӗрлӗ хуларан ҫӑмӑл атлетсем ҫитнӗ. Паллах, Чӑваш Ен чысне хӳтӗлекенсем те пур. Йӗтре йӑтассипе Анастасия Мамлина маттур. Андрей Андреевпа Игорь Анисимов хытӑ чупакансен, Феликс Галкинпа Константин Краснов молот ывӑтакансен те Сурдлимп вӑййисене лекме шанӑҫ пур. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Ульяна Питакова, Георгий Кривошеин.